Ŋa nhiam kä ji̱ kɛn ni Nuer Online TV kɛn jɛ min jek, di jiök ni wä ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔn di page kɛ Nuer Online TV. Dee nɛr tɛth kä lɔaacdɛ rɔ kɛn diaal kɔn tin la ruacni la ka jekä kä Nuer Online, mi luäk kɛ ji̱, go̱rɛ ni wä ji̱n bi jaa nyuak kɛ bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn mi bi kɔn ɛ car kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn banɛ nyuak, banɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pädan ɛn dee naath rɔ̱diɛn luäk kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela kɛ tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ kɔr gua̱th in ci wä cu mɛn tɛmɛ. Kɔn diaal ŋäc kɔn ɛn ɣöö rik tëë pay tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th in pay wä ɛn ɣöö kɛ rik ti tëëdi, kɛ rik ti di̱t. Gua̱th ɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan ti kɛn kɔn kɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn luäk kɛ di. Kɛ nhiam mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kiɛ rɛy wecdan ti Nuäär tëë thi̱n. Mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk, gua̱th pay tuɔɔk kɛ jɛ bi nɛy ti ŋuan bi kɛn guic ɛn ɣöö dee kɛ riɛk mɔ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Kɛ kɔn ni̱n mi cɛ tekɛ ni̱n rɛw, ni̱n diɔ̱k, ni̱n ŋuan, ɛ ci riɛk mɔ ci wä wä. Bi ri̱w nɛɛn ti ŋuan gua̱th mɔ bikɛ cu biɛt. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ jak Nuääri ko bi kɛn nɛy ti thil luɔt. Ɛn riɛk ɛ pay tuɔɔk pan kɛ jɛ gua̱th mɛn tɛmɛ ca jɛ pa̱r wec nɛy ti ŋuan. Ca ruacdɛ ca jɛ päl. Kä ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn rɛy wec kä Makɔt. Kä ŋotdɛ thil ram mi ci mɛndan lɛ rɔɔdɛ ci ɛn luɔc naath. Ca duɔl ti ŋuan ca kɛ dol rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk. Ca la dee wä bä ci kum mɛndan a kum Ethiopia la federal government cɛ wä rɛy wec kä Gambela ko bi kɛn mɛndan tuɔɔk kä Gambela bi kɛn wä ŋa̱c. Duŋdɛ wä thilɛ ram mi ci mɛndan tuɔɔk ci nyuak kɛ naath kɛɛl. Mɔ nyuuth ɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ ni diaal in kɔn tin bath yiëë kɛn ɛ Gambela thil ram mi la diɛɛr kɛ kuɛ. Mi ci naath cikɛ li̱w ba cu päl thil ram bi nyɔk ruac kɛ kui̱diɛn. Nɛmɛ ɛ mi tëëdi kiɛ duɔ̱ɔ̱m mi tëëdi kiɛ dee naath rɔ̱diɛn rialikä i̱di. Ko ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ dee mal a päl kɛ ruëëc kä ka̱n duɔ̱ɔ̱pädan ba jɛ woc kɛ jɛ puɔ̱ny naath ka̱n rialikä. Nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ li̱w kɛ kɔr gua̱th ni bär kä Gambela kä la ŋotdɛ ca jɛ bi address kiɛ ca duɔ̱ɔ̱pädan ci riɛk cɛ tuɔɔk jɛ ca jɛ bi go̱r ni wä ba jɛ ŋa̱c. La cua päl kɛ ruëëc inɔnɔ. Ciɛ tɛm ca jɛ thuŋ pa̱r wi̱c kɛ kɔn in ti tɔt. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ li̱w thi̱n. Ko̱r mi näŋ ni cok bärɔw wä nhiam kä Nuääri. Ko̱r mi di̱i̱t. Ɛn Makɔt puɔ̱nydɛ mi ca na cakɛ mak thi̱n cirkɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn dee Nuäär dee kɛ mak thi̱n cirkɛ mi la na nakä Gambel, nakä na Kitiŋ, nakä na Pul Dɛŋ, nakä na Pul Kɔdä, ala Makɔt. Ce̱tkɛ ko̱r ɛ juak ɛmɛ mi ca Nuäär cakɛ näk thi̱n. Dee nyuth ɛ gua̱a̱n wä dee Nuääri dee kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k thuɔ̱k kɛ Nuääri. Ko̱r riɛk ɛmɛ kɛ Nuääri tekɛ rik tɔ̱nɛ. Riɛk Nuääri ɛ ɣöö kɛn cikɛ na go̱r bikɛ mat kamnikiɛn. Mi cikɛ mat thilɛ juɔ̱r mi dee Nuäär dee jɛ nyɔt, thilɛ juɔ̱r mi dee Nuäär dee jɛ jiök i̱ ji̱n ti̱i̱ nɛnɛ, dee Nuäär dee jɛ luɔ̱th. But Nuäär mi ca jɛ luth kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö kɛn kua̱rkiɛn bo̱thkiɛn thilɛ kɛ mi lat kɛn. Thilɛ ram mi diɛɛr. Ɛn nɔmɔ jakɛ kɔn nɛy ti la Nuääri ko bi kɔn thil luɔt, ɛn ɛm dee jiök ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö di ɛn ta̱a̱dɛ kiɛ ta̱a̱dan dee ŋuan dee lat kɛ jɛ. Di ɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö di yɛn ɛ ŋa̱c. Ko kɛ rik ti̱ti̱ go̱rɛ jɛ dee kä loc kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee loc kɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn dee Nuääri dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ wecdan ni Gambela ɛn ɣöö ri kɔn ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ mi kɛp kɔn kɛ cuɔ̱ŋ mi wee tëë ci kɔn mɛt rɛydiɛn. Mi mɛt kɔn tɛmɛ dee ri kɔn dee kɛn thuk. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛ nyɔk kɛ mi nyuak a yɛ kɛ riet kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan, dee kɔn nɛmɛ dee kɔn nyuak kɛɛl. Tëë mi go̱o̱rä dee kɔn nyuak thi̱n. Ɛnɔ kɛ go̱o̱r kɔn ban tin kɔn lat kɛ rut in kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛnɛ. A lar rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ kɛ guic kɛ jɛn ɣöö bi kueny gui̱ni bɛ ti thi̱n kiɛ bi kueny kua̱r bɛ ti thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ mi ca lat ji̱ UN, ji̱ UN ɛ kɛn cikɛ kueny gui̱ni ma lat kɛ rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn bi nyuak kɛ naath kɛɛl, kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ naath kɛɛl, kiɛ ci kɛn naath bi luäk. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn naath bi luäk kɛ jɛ. Ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn ni ca nɛy la min la nɛy ca jɛ luth. Ɛ kɛn ni kɛn ɛn kueny gui̱ni kɛ ɣöö ji̱ South Sudan cikɛ cuc kɛ gua̱a̱th mi bäär. Mi wee kɛn Ɛ ci nɛy ti kɔn ti la kua̱r kiɛ bööth ci kɛn kui̱ny gui̱n ci kɛn bi jaat ti wanɛ ɔ lo̱ ba ri kɔn tuɔk rɛy wec kä South Sudan ba kap cuɔ̱ŋ kɔn ci nɛy luäk kiɛ financial ci nɛy bi thop. Nɛmɔ ɛ mi ca lat ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ UN tin kɔn ɛ thop kɛ luäk kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee South Sudan dee ra wec mi gɔaa. Ɛn ɛmɛn täämɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee naath dee kɛn mɛn la̱tkɛ ɛ ji̱ United Nations dee kɛn ɛ yi ŋa̱c kɛ ɣöö mɔ kɛn ɛ ci naath rɔ rialikä ɛ ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ mɛn ca lat ɛ kɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn la lät ɛ bi nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ bikɛ cuc rɛy wec kä South Sudan ɛ ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛ ni ɣöö dee South Sudan dee kui̱ny gui̱n ɛ dee jɛ lat ɛ gua̱a̱. Ɛn kui̱ny gui̱n mɛ ba lat jɛn kui̱ny gui̱n mɛ ba lat täämɛ kɛ ruɔ̱n 2024 ɛ kɛ jɛn pay wee rɛw mɛ. Ɛ mɛn dee kɔn kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ ni nɛnɛ ɛn ɣöö tëëkɛ bun ti ca ŋak raar kiɛ ti ca jakä ɣöö ci kɛn bi te ɛn rɛy kui̱ny gui̱n ɛn ɛmɔ. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ca lat ɣöö ci kɛn te gua̱a̱th ëëdan ëë tha̱a̱ny kɛ mal thi̱n kɛ ruɔ̱n 2008 mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö dee naath dee kɛ rɔ rialikä tɛm ci ji̱ UN jɛ ku lar ɛn ɣöö kɛ ɣöö nɛy ti ti ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ kui̱ny gui̱n ɛn ba lat. Jɛn ɣöö ci nɛy financial ci nɛy bi thop kiɛ budget la thop kɛ kä ci nɛy bi te rɛy nɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn mi ca ŋuɔ̱t kɛnɛ dee ci naan dee South Sudan dee jɛ gaŋ kɛ kui̱ny gui̱ni ɛn mi ca jɛ lath lät bi nɛy luäk bi nɛy kulɛ thop kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö ɛn UN thop ɛ support mi di̱i̱t kɛ kui̱ South Sudan. Ɛn ɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛ dee lar yɛ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kɛ nɛy tin kɔn ti gua̱n ti go̱o̱l tin dɔ̱ŋ kɛn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ South Sudan kɛn kɛn ŋa̱c. Ɛn ɛmɛ kɛl mi go̱o̱r dee yɛn ŋa̱c inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dee nyɔk nyuɛk kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ ŋäc kɔn ɛn gua tëëkɛ lɛr ti ŋuan ti go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn kɛ liŋ. Ala kumɛ South Sudan kä ruadɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Kiir, I mean, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛn ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba nɛy diaal dee kɔn dee ci lar ni ɣöö dee kɛn kui̱ny gui̱nä dee kɛn wä thi̱n kiɛ dee kɛn wä rɛy ŋuɔ̱n tëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008. A ci kɛn lar ni ɣöö ci nɛy lo̱k kɛn ci nɛy rɛ jak kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn malɛ wa tha̱a̱ny rɛy wec kä Nairobi. Ca nyuuth jɛ ni ɣöö ba yɛ nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ yɛ jɔk rɛy kumɛ kä kiɛ rɛy mal mi ca tha̱a̱ny ni wal. Jɛn ɣöö go̱r kɛn jɛ lat ni kam naath kɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö South Sudan ɛ wä ni mi dee ti kɛɛl. Ci ɣöö ba yɛ jiök ɛn ɣöö bi yɛn ni ti mɔ bia kua̱r. Kɛ ɣöö gua̱thidan ca ni diaal ca moc kɛ chances ni ɛn buɔ̱n kiɛ party bɛ rɔɔdɛ yi gua̱r piny kɛ yio̱kɛ kä tëëkɛ requirement ca lat buɔ̱n ɣöö mi ti kɛ party bi tin kɔn go̱r kɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö bi part du bɛ kulɛ lɛt thi̱n. Ca lat kɛn ɣöö dee kɛn kɛ fulfill. Mi kɛn kɛn fulfill, thilɛ mi dee lɛp ruɔ̱n 2008. Ɛn ɛmɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn liŋ kɔn ŋuani kɛ jɛ. Banɛ kɛ kä mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala main concern gua̱a̱th ɛmɛ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec Nuɔri, ɛ South Sudan kiɛ Ethiopia, ŋäc kɔn ɛn ɣöö cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ jɛpɛ kä. Jɛpɛ näkɛ Nuɔri ni ciaŋ, naŋɛ gaat, naŋɛ ɣɔ̱k, mɛkɛ na, näkɛ na. Ɛn ɛmɛ, ɛŋu mi lɛ Nuɔri jɛ kɛ kui̱dɛ, kɛ ɣöö la kɛ na näk ni ciaŋ, kä naŋ kɛn gaat ti bi kɛn kɛ naŋ wecdiɛn. Ɛ lo̱c ci tëk Nuɔri ca mi thil luɔt, especially kä Jɔŋlei, gua̱a̱th mi cuc na lo̱ŋ kɛ jɛpɛ. Kui̱cɛ bä kä Ethiopia, kä Gambela, cuc naath tin la Nuɔri kɛ Anyuak, ɛnɔnɔ. Kɛnɛ ti kɛn diaal kɛ dee bi Nuɔri kɛ lɛl di, bi kɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ nɛy, ɛ dee diaal ti dee kɛ thil. Nɛmɛ ɛ thil mat kɛ kä Nuɔri, kɛ Nuɔri mi thil kɛ mat thil duɔ̱ɔ̱p mɔ bi kɛ rik diaal bi kɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛmɔ kɛl mi go̱o̱rä dee jakä nɛy diaal kɔn tin liɛŋ kɛ thok Nuɔri kiɛ liɛŋ kɛ thok naath, ɛn ɣöö Nuɔri ɛ kɛ jäl kɛɛl, kä Nuɔri ɛ kɛ thuk rikiɛn kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuɔri dee kɛ wä nhial kɛ jɛ, kä Nuɔri bä a diɛɛr kɛ Nuɔri kɛ. Ce̱tkɛ kua̱r, ni diaal kɔn la bo̱o̱th luaak Kuɔth, ni diaal kɔn la bo̱o̱th kumɛ, ɛn ram mi mɔ tekɛ luaŋ, ni diaal kɔn la tin la intellectually, kä kɛn diaal kɛn kɔn la Nuɔri, dee kɛ yi̱k cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dee kɛ Nuɔr, dee kɛn ɛ gaŋ. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ tɛth lɔaac mi tɔt bɛ jɛ lar ni kɔn tekɛ rol nath. Rol nath ŋäc kɔn ni ŋuan kɛn kɛ rol nath kɛn kɛn min dɔ̱ŋ cia ŋa̱c liŋ yɛn ɛ. Rol nath ɛ kɛl mi kam kɛ raar ɛ gaat Nuɛrɛ kɛ ɣöö dee Nuɛrɛ dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn tekɛn kɛ kuak, kɛn tekɛn kɛ mun, kä kɛn bä tekɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn ruac kɛ rɔ̱diɛn. Kä kɛn bä tekɛn kɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ capital city, ɛ lo̱ dee kɛ rɔ̱diɛn bum, ala kɛn, kɛ ɣöö dee rik diaal kɔn tin cuɔ̱c kɛ Nuɛrɛ, tin ŋɔ̱a̱ŋ kɛ Nuɛrɛ, Dee kɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ ɣöö ɛn tämɛ rɛy wi̱c Nuäär mi ruac kɔn tämɛ li̱w na ni ciaŋ. Nakɛ kɔn Murleni, nakɛ kɔn Anyuak, ala ni ti kɔn in thieekä kɔn, näkɛn kɔn. Kä nɔmɔ ca jɛ luäŋ mi kap kɛ cuɔ̱ŋ ɛn i̱ diaal kɔn ti la kua̱r tin ti wi̱i̱n ti go̱o̱l. Cɛ kua̱r kɔn ti kä South Sudan ti la Nuäärä ci kɛn Murle ci kɛn luäŋ a kɛp cuɔ̱ŋ kɛnɛ Anyuak. Kua̱r kɔn ti kä Ethiopia bä ci kɛn Murle kɛnɛ Anyuak ci kɛn luäŋ a kɛp cuɔ̱ŋ. An duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee ŋuan wä kɛ jɛ tämɛ ɣöö dee Nuäärä dee kɛn te kɛ, dee kɛn tekɛ independent, kä duɔ̱ɔ̱p in nhiam ɛn ca mɛk ɛn tämɛ ɣöö dee ro̱l nath dee ti thi̱n. Ɛmɛ nyuuth ni diaal ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mundan kä nɛmɛ ɛ mundan kiɛn ti tin kɛ kuak kɔn. Dee Nuäär derɛ kulɛ wee wä nhiam ɛnɔnɔ. Nɛmɛ kɛl mi ca guic ɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ ro̱l nath. Ro̱l nath guayɛ kɛ ɣöö jɛn lat ɛ dup tin kɔn dee raan dee rɔɔd luäŋ kɛ jɛ. Ɛ rɛy ro̱l nath puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Mi ca ro̱l nath ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë thi̱n. Dee tekɛ nɛy ti dee Nuäär dee kɛ gaŋ, dee kɛ Nuäär tëkdiɛn dee kɛn ɛ gaŋ, kuakiɛn, ɛn ɛ gua̱a̱th. Thilɛ gua̱a̱th mi dee Nuäär dee li̱w thi̱n. Kä ci Nuäär bä kä ruaadɛ, cɛ dee nyiey, kiɛ cɛ dee tekɛ tɛ̈r kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö missiondiɛn, kiɛ mɛ lät kɛnɛ, dee yi̱k a kɛl, mi lun ɣöö, min nhiam ci kɛ la nhiamdiɛn, ɛ ɣöö ba Nuäär, ba jakä ja̱ tëk. Ɣöö Nuäär puɔ̱nydɛ bi yi̱k tekɛ city mi gua̱a̱, bi yi̱k tekɛ kuak thɔr biɛli, buildingni, bi rɛw thilɛ kɛnɛ buɔthdan jɛ kɛnɛ kɔn, bɛ cu thil. Ɛ nyɔk, ro̱l nath puɔ̱nydɛ bä lɛr ko bi wi̱c nɛn wi̱c Nuäär kɛɛliw bɛ tekɛ agriculture mi ro̱ŋ, bɛ tekɛ kuak, bɛ resource ni kɛ diaal kɔn, tin cam kɛ ni ti guul, bɛ ba kɛ ŋa̱c ni wä kɛ tin kiɛn. Kɔn wecdan jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mun mi ŋot kanɛ ni ŋa̱c ɛn wä ŋut mi tuɔɔk rɛydɛ. Kä tekɛ kuak ti puɔ̱r kɛ ni kɛ, kä mi ca kula technology, mi ca nuɔ̱ŋ ɛ kɛn gaat Nuäär kɔn ti kɛ ro̱l nath, dee kula nindi. Ɛn nɛmɛ ɛ ko̱r mi ca tok ɛn tämɛ, ko dee Nuäri dee kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl, ɛ jɛn kulɛ tekɛ ro̱l nath ni. Min ni ti ŋuan mi gua̱c kɛn kɛ ro̱l nath. Daa wä dɔ̱ŋ mi kɛ ran kɔn ŋa̱c ɛn gua̱a̱n wä ro̱l nath ŋu lotdɛ mɔ. Ro̱l nath nyuuth ni jɛ wä dee Nuäri dee kɛ cieŋ kɛɛl. Dee Nuäri dee kɛn ŋa̱c wä kɛn ti kɛn kɛ wec. Dee Nuäri dee kɛn ŋa̱c wä kɛn ti kɛn kɛ lua̱ŋ. Kä lua̱ŋdiɛn bee kɛ ŋu, bee kɛ matdiɛn. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ lo̱ tëëkɛ challenge ni ti thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ce̱tkɛ tëëkɛ ni ti ŋuan ti tekɛ guɔ̱r, ti tekɛ ti ŋuan tekɛ kɛ, ti te kä Ethiopia, ti te kä South Sudan, ti ciɛ dee nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rut in woc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Duŋni ɣöö mission dan jɛnɛ. Ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɛri ɛ kɛl, jɛnɛ dan ɛ go̱rkɛ. Bi riɛk ɛmɛ mi tuɔɔk kä Nuɛri mɛ kɛ gua̱a̱th mi bäär, bɛ thuɔ̱k, bɛ cu thil ko̱ri, te dee tuɔɔk ben kam Nuɛri, kä bi nɛy ti kɔn ti yɔ̱ŋ kɛ Nuɛri bä, bikɛ cu thil, kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuɛri cikɛ tekɛ mat, ɛn ɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nɛy diaal kɔn tin liŋ kɛ ruacni, kä Nuɛr Online TV, ɛ dee kɛn ŋa̱c ɛnɔnɔ. Ɛmɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn ta̱a̱ cia liŋ ɣɔn ɛn ɣöö Nuɛri go̱o̱r kɛn mat. Nuɛri go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn riɛk ɛmɛ mi la tuɔɔk ni runɛ mi ca luäŋ ɛ ka̱p cuɔ̱ŋä ɛ nɛy ti kɔn ɛ la bo̱o̱th Nuɛri, ca luäŋ ɛ ka̱p cuɔ̱ŋä di̱i̱ni, ca luäŋ ɛ ka̱p cuɔ̱ŋä nɛy diaal te nhiam, ca guic ɛn ɣöö ba jɛ thuk. Ɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ɛ la ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛ ɣöö muk kɛ lɔcdiɛn wä kɛn ɛ pat kɛɛl bi rut ɛn kɛp kɛɛl. Ɛ cäŋ ba generation ba jɛ dap, generation dɔ̱diɛn, ɛ mi dee ciaŋ Nuɛri dee jakä ja̱ gɔaa, mi dee riɛkdan ɛ tuɔɔk kä Nuɛri dee jakä ja̱ gɔaa, go̱o̱r ni ɣöö dee ni lath lät. Ala journey dan kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan jɛl kɔn kɛ jɛ canɛ jɛ tuk. Tukdan kɛ jɛ ɛn tämɛ ɛ jɛn wä dee nhiam nɔnɔ. Raan ci pi̱th ni jɛn wëë piny, raan pi̱th wëë kɛ wä nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ cäŋ bi generation ɛmɛ mɛ te nhiam bɛ jɛ lo̱k ɛmɛ dan lat kɛ kui̱ rol nath. Bi gat in kɔn tin la kɔn ti wëë wä nhiam tini bi nɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ te wanɔ kɛ kɔr gua̱th in bi. Kä bi nɛ go̱r bä gaat kɔ kɛnɛ gaat gan kɔ kɛn diaal bi kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋi̱i̱cni dak kɛ kɛ ɛn ɣöö Nuäär cucɛ, Nuäär li̱wä, kä duɔ̱ɔ̱pdan ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ mat ɛn dan bi Nuäär bi mat kɛ jɛ. Guäthnikiɛn da̱ŋ ŋuan kɛ ɣöö Nuäär ca däk kä ŋuan. Nuäär ɛ kɛl kä ruaadɛ. Kä mɛn dɛk Nuäär kä ŋuan ɛ kui̱ ko̱ri kɛnɛ kui̱ riŋni tin kɔn in tuɔɔk rɛy rol Nuääri kɛ kui̱c ɛmɔ kɛnɛ diaal ti bikɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɣöö te nak kɛ ŋu, te nak kɛ kɛl mɛ bä naath mat kä kɛl ɛmɔ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö do̱r Nuääri tëëkɛ mun. Ruac ɛmɛ dee kɛn diaal kɔn ti la lɛr a liŋ kä kɛn Online TV ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn ni ti tekɛ rol mi cɔal rol naath. Dee moc jɛn ciöt ɛ guay ɛnɛ mi derɛ luäŋ kä jɛ. Duŋni ɣöö mission dan ci ɣöö ban do̱r kɔ̱kiɛn banɛ kɛ yɔ̱ŋ. Mission dan ci ɣöö bi kɔn kuak kɔn la kuaŋ Nuääri banɛ kɛ yar. Mission dan ɣöö bi kɔn diaal banɛ kɛ kɛp ɛ gɔaa kä banɛ kɛ rɔm kɛ ɣöö run bi generation ɛn bee bɛ kuak tɔ̱tɔ̱ bɛ kulɛ jek. Kɛ ɣöö mi kɔn yar-ikɛ generation ɛn te nhiam cɛ kɛ bi jek. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kɔn ɛ gɔaa ɣöö dee kɔn i̱ diaal dee kɔn kɛ la lär ɛn ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ rol naath, ɛ canɛ go̱r ɛn ɣöö bi nɛy diaal bi kɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kui̱ rol naath. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛ mi go̱o̱rä jɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl yɛn ti kɔn ti la Nuääri tin liŋ kä Nuer Online TV. Bi kɔn ruany ti kɔ̱kiɛn, bakɛ lɛn, banɛ kɛ lɛn liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bi, kɛ go̱o̱r kɔn banɛ lɛr bi kɔn ka liŋ. Ɛnɔ, ɛn nɛmɛ go̱o̱rä jɛn ɣöö dee jɛ nyuak kɛ ni diaal tin kɔn tin te kä Nuer Online TV. Mɛn jɔak ɛn Salva Kiir Mayardit, jɛn kuäär South Sudan ɛn di̱t ni jɛn. Ɛn kuäär South Sudan ɛn di̱t ni jɛn mɛn la Salva Kiir Mayardit. Ɛn jɛn, mi cɛ decision cɛ jɛ ka̱n. Decision ɛ da̱a̱n tekɛ jɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lɛt ɛn ŋuanɛ kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ciɛ ɣöö ciɛ kuäär, jɛn ɛ kuäär mi kɛp South Sudan. Duundɛ ɣöö jɛn cɛ ba̱y ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ kui̱ juɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn. Ɛn wec South Sudan, ɛn ku naath ɛ te thi̱n ɛn täämɛ. Mi matdɛ ni jɛ, dee ti gɔw dee kɛ tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn tin la siasin, ki nɛy ti kɔn tin go̱rkɛ yio̱w, go̱rkɛ kuän, ci kɛn Salva Kiir Mayardit, ci kɛn ɛ yar. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn ɛ nɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö nyieny naar ɛ wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2013. Mi nak kɛ Nuäär ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cuɔp kɛ, dee cɔl ɣöö 44, duundɛ ɣöö pek nɛn diaal ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee ka nɛy ti cuɔp kɛ 400. Ɛnɔ. Ɛn nɔmɔ, mi ci nɛy ti ci rɔ cikɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ram mi da̱a̱n dee blame ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny. Cu mɛn ɛ tɛm ruac naan tɛm mi lat kɛ jɛn ɣöö tëë mal ti rɛy wec kä South Sudan. Ka̱n thar kä mëëdan in nak kɛ na, ka̱n ɛ min kɔn lat kä parliament, ba root cause ba jɛ address, kiɛ duɔ̱ɔ̱p di li̱w na kɛ jɛ ŋot. Wänɛ na kä election, wänɛ na kä piny gui̱ni, thilɛ mi ca ŋa̱c thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ mi tëëdi. Nɛmɛ ɛ siasa. Duŋ nɛn diaal kui̱c kɔnɛ. Cieŋ ni mɛ lat kɔnɛ ni wä ɛ tɛr kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ tëë kä siasa. Kuanɛ kɛp. Nɛy ti ŋuan kä Nuääri, cikɛ ro̱diɛn bar, ci kɛn ɛ nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, mi näk ni nɛɛkiɛn, kä ŋot ɛ cuŋ kɛn kɛ jɛ kɛɛl. Ci riw tha̱a̱ŋ nath cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny. Tha̱a̱ŋ nath cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kua̱r in kɔ̱kiɛn, tin kɔn la siasin. A lo̱c ci duɔ̱ɔ̱p i̱ dan ɛ nak kɛ na, mëë nak kɛ Nuääri, cɛ jiɛn. A lo̱c cɛ wä kä ŋu, cɛ wä kä politic nɔmɔ. A lo̱c cɛ jiɛn in gua̱th mɛ tëë kä Nuääri kä ro̱diɛn. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ, bɛ jɛ math, go̱o̱rɛ ruac mi gɔaa, go̱o̱rɛ ta̱a̱ cieŋ kä mi gɔaa, kä ni kɔn la Nuääri. Kɛ kui̱c ɛmɔ, nhɔakä jɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee ni diaal kɔn ti la Nuääri, a dee kɛ ruac ɛmɛ dee kɛn a liŋ, kɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl, a dee kɔn ta̱a̱ dan lɛr ŋuani kɛ ro̱diɛn kɛ jɛ, a dee kɔn a ŋa̱c, nɛmɛ mi go̱o̱rɛ ni ɣöö dee kɔn diaal dee kɔn a ŋa̱c, kɛ kui̱c ɛmɔ, ci lɔcdä tɛth, kɛ canɛ tam ci kɔn lɛ ka̱n kɛɛl. Salva Kiir Mayardit, kuäär a thok duno, lia̱a̱ ci Nuäär li̱w kɛ jɛ, dee jɛ kɔn lat, li̱w na di, kɛ jɛn tëë kɛ dee mi cɛ trend kɛ gua̱a̱th ëëdan mi näk Nuääri. Ɛn tämɛ, kɛnɛ jɛ min address, guic kɛn jɛ ɣöö dɔ̱ŋ, ɣöö ci gua̱c cɛ ben, a ci rɛm mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë lia̱a̱ in a li̱w kɛ jɛ mëëdan dee jɛ kɔn ŋa̱c ɣöö li̱w na di, duno tämɛ thilɛ wee. Kɛ kui̱c ɛmɔ, solution kä Nuääri, go̱r kɔn ro̱l nath. Ɛn ni agenda nɔ dee kɔn liŋ nɔnɔ, ɛn ni bia tekɛ mal, ban leni jek kä mi dɔ̱diɛn, go̱o̱rɛ jɛ guan ɣöö bia jɛ nyuak kiɛ bia jɛ share kɛ ni kɔ̱kiɛn, ɛnɔnɔ. Ɛn ni bye bye, banɛ jek kä mi dɔ̱diɛn, kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wa, ɛn ni bye bye.